Siia jõudsime täna umbes kella 12 ajal, ei kella 1 ajal. Kõigepealt lasti tutvuda siis veel kord info lehtedega, et väga palju hoolitakse ja hoolitsetakse selle eest, et sa saaksid kogu informatsiooni, et kui sul on mingid küsimusi, siis sa saad veel küsida täiendavalt, kõike selgitatakse väga põhjalikult. Siis läksin allakorrusele, kus siis tehti esmased läbivaatused. Need võtsid aega võib-olla 15-20 minutit kokku. Siis pandi silmad tilgad, siis me läksime pool tunnikest käisime ära. Tulime tagasi, tehti siis nii-öelda lõplik ülevaatus, kus siis otsustati, et ma olen operatsiooniks kõlbulik. Ja nüüd ootame operatsiooni.